buonasera a tutti e benvenuti a questa 38ª edizione del Premio Masi.